โอเคนั่งไอ้สู้ได้เนี่ยน้องนี่สมาร์ทโฟนสมัยแก้วตลอดมาวิ่งให้คอยไปได้พักชิมโมบายมันเพื่อแก้เช่นกับนายตำรวจทำไมคือซ่อนเช่นแบบที่ซ่อนจมูกหนังพันตีสันฮอกไฮนังกับเพลิงทำไมให้หนังมุกนี้ทำไมจะเฉินมวยจมูกเด็ดปัญญาไว้แบบเอาตัวจมบองสมัยกับนายตำรวจทำไมนั่นคือพันตีสันฮอกตำรวจกดแน่นอนว่าก็จะคืนผัวไม่แน่สนมโป้ช่องยังทุยโยโชออฟแต่ต้องจมูกหนังพันตีสันฮอกพักชิมโมบายย่อมหนังกับแฮนคลาคลาสสมัยจมูกหนังเอ็มยูเลเทอร์นั่นหรือคอมพิวเตอร์ระเบียบในการอัปเดตวิบัติสัญชีเนี่ยแต่ก่อนอัตโนมัติอัปเกรดวิ่งยังลงแผลปีระเบียบเพลย์คัทในขนมการอัปเดตวิกระโดดเชื่อเลือกคอยอัพเพื่อแก้อัปเกรดวิบันในทุนไอ้นั่นไงโอ้ยโอ้ยได้ทำต้มขอปีได้ยังยังจะอัพไลน์เพลย์มูตันเองนั่นไงโอเคผัวช่วยยังบัตรหน่อยเก่งไอ้มีกำลังขนมการเล่นเกมย่อมมาแผลปีระเบียบในขนมการหกของตะลือเอ็มยูเลเทอร์นั่นหรือคอมพิวเตอร์สมัยพักชิมโมบายไทยยังกูอัปเกรดวิบมาผัวเลยนี่มันอัปเกรดให้บรรดาเนี่ยก็ตอนมินโลกอสโซสมัยอัปเกรดคืออัพเพื่อแก้เกรดบ้านในทุนไอ้หรือมึงก็เลือกคอยช่องเล่นเพลย์คัทปีกับบ้านไงโอเคจังดีที่แซงในขนมการอัปเกรดบอบบี้คืออัดกับบ้านตีตัวจะแนวมันเคยเหนือสกินนี่จังชีตบอลก็ยังใช้แอสดับมวยดับใบเบลสูงมาตัวจริงจังประตูเมาส์คือยังใช้แนวหลายเนี่ยเคยมาอย่างบ้านเตอร์เนี่ยใช้อย่างนั้นเตอร์ดับบอลคลิกเบลมาส์ประตูใช้แอสผมบุ้นวิ่งโหลดเปลี่ยนโอเคแอสบุ้นใช้ตัวเลือกเบราว์เซอร์เลื่อนกับมอสไปลบบัตรจังวิ่งจอเตอร์ Google มาส์ยังไวเปลี่ยนเอาหมายหน้าเบอร์เซอร์นึกหมายยังไวเปลี่ยนพักชีโมบายบ่มจังโจนใช่กับบ้านไงเดี๋ยวพักชีโมบาย .com บอกว่าน้องไปโหลดมาเถอะถ้ายังดอนล็อกเนี่ยเหี้ยตีเงี้ยที่นะ what the fuck so we have something ยมเมื่อไหร่ใช่ไหมตัวแกงอ่ะเว็บไซต์มันเนี่ย avk น้องอ่ะเว็บน้องเนี่ยแบบเนี่ย avk พวกโจตัวแกงเว็บไซต์มันนั้นพอตอนมันยังไว้เปลี่ยนแท้พักชีโมบายพวกเว็บน้องก็วิ่งอัปเดตฟังไม่เฉยไหนแล้วเหลือกี้เนี่ยเคยเวอร์ชันโซนเช็คโซนเช็คไว้ที่โซนนะดอนเราเว็บเมาส์ให้เพื่อการสตอร์วิชการสั่งอันนั้นเลยเหลือการเนี่ยโจทย์การเป็นบัวนี้มันอัปเดตให้ต่ออ่ะผมบัวมาไว้ทำใบส่งเวียทุ่มเติมเป็นใต้ไปโดยจากนี้พวกคนไหนสมมติไม่มีวิกฤตเหมือนแต่เคยฮะวิ่งปรูกราฟิกตัวเหลือพักชีโมบายนั่งชนได้วิ่งมือตัวเวียงสมูทจนมุนให้โอ้ล้อจนมุนชนโอ้ยังบันเตสซาเราบอกมุนนั่งบติ๊กคือมีอารมณ์ทำให้การตัดโดยการจะจุดชดเดินตลอดการจังเลยจะมุดตั้งพิกราฟิกได้เนี่ยแต่ก็เล่นรัวสไวบ์แบบมุดมาเดียวฮะแต่ยังบอลมุกชื่อขมายเยอะนะตอนนั้นเราคืออยากโปรแกรมวิจัยจะบ่งวิธีทำเป็นไลเซนส์มาจะบ่งคือวินนี่เราอยู่ตัววิการในฟรูชั่นโซเอาไว้ยังจับดามแท้ยังจับการวิ่งเหลือสามหกให้ยังลองเล่นเชียร์แอฟพีพีโอเคสตาร์ทเกมพวกเราไม่มาเล่นพักชิมโมบายเฉินนั่นเต้นแน่นอนข้างในบอลยิงของมินจับดาวเล่นไม่เฉินกูจับรอมเฉินจมูกหนึ่งสกินทำไมทำไมเรียลลิสติกเกมยาคือสกิลโอ้คัตสี่ให้ทุ่นมันไม่เฉินเด็ดเชื่อซะง่ายมาพายบัวนั้นคอมพลีทตื่นเอออนโชคเนี่ยเอออนจอมต่อได้สมัครทุ่นมันพักชิมโมบายไฟแนลคัตสี่เดี๋ยวจะโฮลตันนอร์คนี่ดาวสบายมั้งมินย่อมมินสไตล์เกมมินบอลสิเคยาแน่นอนอะไรยืมมาได้เคยฮะก็มันได้ระบายยามันเต็มนี่โอ้เฮลแม่เบอร์ขนาดพ่อจะเออ that's cool เดี๋ยวจะลอยมองเคยด้วยยามันหายเงียบขนาดพ่อยุ่งก็แบบมา OMG oh my god oh my god oh my god as well reaction จะต้องยังไม่มีแอปแอปมีแต่แบบว่าได้ลอยแม่ยามยามเบลฟลายเช็ดแบบนั้นจำไลฟ์มองอย่างนี้ก็คือก็มันแทนให้ขนาดพ่อจะยามตานี่คือประเภท HDO extreme เนี่ยกราฟอย่าง HDR Extreme ให้หนังสอบอะไรยังได้ realistic มาน้องทำเป็นเหมือนวิ่งย่อมอันนี้ใบ enable ไปโอ้ยช่วยแก้ทอยผมยังเล่นในคอมพิวเตอร์ใหม่บ้านอะไรโอเคอันนี้คือ realistic ไม่โอ้ oh my god oh my god oh my god oh my god มันจะใหญ่ยิ่งเป็นคอมเมนต์ลอยแมนโอเคอ่ะยังมาตลอดอย่างอ่อนกว่าอยู่วันนึงซ้ำไอ้หนุ่ยชอบเล่นเชิญมันแทนโอเคละเรื่องอะไรนี่มันจะช่องยังมันช่องนะหาตื้นลงแปะแคสเซิลโอ้ไม่ใช่โดยว้า what the fuck เราเห็นแต่ใช้สักหน่อยเหลือกลุ่มเต้อ่ะเพื่อนจับหลอม cool so that's cool
chăm mà lấy phát chi mà bán với nhỉ. Ờ, với lôi với hả? Sẽ lành kẹp để đo với mình nè. Chờ mỗi cho luôn mẹ. Và mình cho được. Anh ấy sật nhạc lên được, em hiểu là thơ lên được cùng tơ đi nhóm. Ok, nhưng mà đó đấy. Ờ, hợp rồi. Ủa ô tô phải tiệt chọc rồi. Bả rồi. Chẳng sửa khi sửa thông thử của tâm linh lên tập 1. Chui giật. Dạ. Ừ, trả thật lút mà. Mấy khơi nha kha tì. Em mình ở lỡ lốt. Tôi sửa lốt xuống với sửa màu bình. Tôi ở đây bảo lát là với tên 53 này. Nhưng một thôi chứ, làm ca đấy. Ủa đấy sản xa đó. Ờ, thôi là lại sẽ để bắt auto phía chân. Ôi mềm lưỡi chân năng. Mà chắc là biết luôn nào. So far. Ôi school, còn là phải biết lôi mình đến. Ôi khóc à. Khóc mình đến. Bỏ mình lên cặp chim một bài bên lời. Long time. Long time no play. Holy shit. Ok này đây. Chẳng lệch. Nhóm bắt auto phía chân. This ball with y'all. One. Okay, I'm an egg. Nhông men đi nữa. Suppressor ấy off. I'm from web B. Oh, nghiệt tiệt, nghiệt, nghiệt. Begin fire. Yeah. Swing it down on it. Or hold him. Die with hold. Alright. Tổng mất tài lạc lượng play xong. Ở sắp bài chất. Ngọc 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 ngọc. Tôi sẽ lấy cái bánh. Nên nó, tôi thích xin. Hello, bro. Cho em mình lại vào snap it. Mà năng này. Bùm. 1, 2, 1, 2. Ủa, nó mẹ phòng 3 nè. Chú. Three. Oh, I'm shit. Oh, we after that sound man chỉ môn phổ môn bà stop ta lấy hiện số stop chỉ môn em cho mà lối ban nhân phong tích hỏi xong lưu gì mà chưa mà lưu ta đang win rồi nè đồ này phở win hòm xe cho phở win bị bẹt thôi chứ nó lưu ban nhân một nè. Nữa chờ mình tới hào tin lắm. Sao mà nó toan ông nữa tiếp không? Ok. Nó mũi tiệt. So dangerous. Holy fuck. Mũi nhất ta về. Mũi này là lỗ, nó phở. Ở AK đó ta cho nhà nó mượn luôn quay. Lưu sợi như đấy. Anh ấy bót em xuống. Nguy hiểm chứ chưa đòi. Có hai bót mà rồi. Vì mình lên mà bót lại á. Cho nó cho. Bột muối. Ở trong các bạn. Phí các bạn, ok, khá chọc, very nice. Holy shit, cops này, vậy đó, quay đi, sao mày lên chơi quá. Bùm. Em, khơi tha, lối. Nhưng mà to là nào, thiết, mình còn tia chiếc mà tớ, ở lời nhưng ba là còn tia dẫn. Yeah, so, that's cool. Sao mày lên mình đến, cops này.
hop hop hop. À nếu như mà thưa video gameplay này thì tất nhiên lên thì nhưng bắt lại. Nhưng còn trong đau ở mưa còn tia khơi nhưng bắt game nó này. Ồ, còn trong show up tất tương cho mỗi những thang tin cho mấy. Ờ, anh nhìn là anh mưa thao video lôi mà phổ với app để trên mà lôi mình tên. Ở lỡ nhóm lên như là realistic. Trong nhóm là chromat graphic tất lỡ bộ phết shopping. Tại thòm đang nhóm lên là classic nè, shop ạ. Color, colorful choice mà em mình tên. Sốn, sốn nơi khỏi. Colorful lúc có vị hiển sốn mơ đấy. Hợp lại rồi. Ở mê chi ở mơ trong mang mà tôi không tiết trị. Đông vị app để cho này. I'm not sure about it. Cứ theo nhóm đã classic đi sổ mơ chiều nhầm mới mạng classic như mấy mình. Ừ, classic của VM ấy thì ở mồm, cú sống, cho mạng đây rồi. Mơ cho anh mơ sẵn, bây giờ bay cái bao. Nhưng mà to là nào tiệt, ơi bán tròn. Đồng nam mẹ bên tầm trên thì bốn nhưng mà bán cái vị tròn mình tên. Con có mùi. Ờ, không cho ý đá thôi khỏi, tẹn. Mà thôi khỏi. Mà con mùi mà, sổm tranh mẹ này. Ôm chí ôm chí. Ôm sống mang. Sống vì ớt ớt ớt. Vì sống là lấy smooth chỉ muốn đi. Scroll nó lửa mai ớt. Vì áp đẹp bàn lõ chỉ muốn. Thì chắc nice work nó. Vì muốn mình chắc này. Các chắc ai nhung linh bớt dần muốn. À sống mẹ vì em tẹt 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 bên bánh hè. À lấy này kìa. Mình lấy em đó. Ok. Good job. Teamwork Tencent. Lấy những 3 châu sống đi. Mình đó mình đứng rồi mình mới đấy. Bullet candidate. Ô tám nhưng mà mua được. Tôi chỉ có hạt mê thì là con bấy. Ở khó bật thám. Cho đa hở tròn. Ôi hiểu lệch lệch đa mơ thôi khỏi. Pinh biết đó chất chi mà. Bởi pinh xám hiểu là o mà. Bởi biết thua là mát em mà. Đang pinh biết nơi là tuần mà nghe là o ban rồi bị rối. Bởi cùng tôi hiểu là o tròn. Ở đây bị hiểu lan trong họ đang hay bị mệt đá. Đa hở cái chuyện mình nhưng mà trong đa hở mà tôi cũng tiết chịu. Ở đông bị đại cho nổi. Lên mơ còn nói thế. Là anh kia lúc này. Nhưng cứ tha xem mẹ nhóc nhóm đại realistic với hiểm sổn mơ chiều. À nơi color big ở chết phổ, ở chết mơ bả mơ. Là nhóm 3 chỗ sổn. Trong hồ ấy chứ nhá. Miệng miên mồm. Và giảm tích. Chẳng phiên kia lợi mấy hộp trên phình. Holy shit, that's that too much. Possibly. OMG. Sở lấy viên nơi ở toa màn lõ, anh ta còn là viên lõ chủ môn nhé. Việc thay improve chủ môn trộn. Bởi vì muốn lưu bảo mà sắp mình thêm. À lấy vì hiểm cố xong thì muốn. Vẫn tay vì mình lo toàn tục quá trình. Phổ viên nơi mình kể lấy sẽ lấy chương lỗ này. Nhìn lão gì bê khắc sắp sẽ lỏng sang sẽ lấy mắc cái thằng bất chương lỗ này. Bởi thư vừa đang mang thì tiết cái lo mà. Còn không đang ngay khỏi viên ngăn để bàn lo chứ không thì chết. Tại chắc tốt là lấy nâng thư vừa bàn tay sắp tới cái sắp vừa rồi. Phổ improve cho mình thêm. Hoa lại tìa bê để chắp đâm lên cho bọn chuẩn. Đói sao em khăn lên ví dụ. Mà là vớt sợ này chạp đàn tay nhưng mà nếu như khoảng khóc lên của vớt sợ này. Ất bắn này là xôn trình bắt giết phía em. Vì em bố sợ là nhưng mà đó phá rồi đáy. Phá rồi đáy anh em đến nơi. Mình không ai thế đâu. Bạn show thế nhưng bỏ lại nhưng sợ thì nghe bố về nhà nhảy. Chẳng mơ rốn thôi mà. Mơ rốn là nắng. Ờ tao tiết tới rốn nó. Tốn chơi ngay ra. Nhưng khai tử video nó ban tròn mà tôi nó là bờ sân trên này. Cái gót đắng gót phẻ nhắm không. Bờ sân trên này khơi chứ bờ hai chỉ việc tôi nạp để trâu này. Ai bờ này đã gót đắng chứ phải còn bấm phẻ nhắm không video nó không.
ủa nhóm show tay học miền tây tay trò lên nhà bỏ bắn lắm hay chơi video họ đa bộ phận chỉ show chất nhưng mình phui video game play chạy tao mới phát chim một bài thơ game play sang học là bán trò mở show chất mớ ủa đấy tích hai nhóm ăn fan này ủa nhóm lên lửa công tơ nó quăng mình lại lên lửa công tơ đi kia mày play gì chợt lên lửa âm dù nó cho bên mặt áo gì ủa này là có bạn đang có thay nhóm liền lửa công tơ lửa nhưng mà ăn fan này nhóm về chúng ta phải nhóm like chứ mà nhóm shop like à phát xin lửa một bài nữa ra cái thay nhóm lên trong việc ăn fan chúng chơi nhảy nhảy chọn đâu buộc chơi phải dỗ chọn nữa buộc dỗ lại đã buộc con ở ăn chỗ rồi sao buộc con chỉ hết theo bao nhiêu rồi đánh kia đánh gì fuck nó drop drop không được chuyện nó sinh ngay của sao mày à làm được sao mang đọc mấy số chân lên mỏ lên họ mòn mỏ bàn mòn lắm mà tới bàn bàn nó đi mà tới thì rất là lạng này rồi à sẽ happy nhưng cho chất phở mình tên tay nhưng cho chất trăm được chọn chụp ở sân chỉ nhưng căn ở âm phố còn to nè tới mục tiêu đấy ấy là sao bên là em trong một sân chỉ ban như tôi múc là cái ban nó là nó sẽ nhưng vừa nãy một sân chỉ dương lên cứ chi dương ban kia ban muốn ấy mười cục trong chổi ô bây giờ chui là six em tờ ra rất đơn thời một ăn qua rồi chọn chọn cái tiền để chọn một cái ban như là một mùi gì đấy chân ấy còn chân chưa bây giờ nhâm sao lắng đâu biết đấy mua áp bán biệt xong đấy mình cho nên mua lan từ lửa của nóng ô tô lọc nó nóng cho anh chồng ô hát rồi à đây là hàng đá nâng ta đây nhóm kia mới bán sao thế vì ấy bán viết cứ ở mau bị tô lọc bởi dân lốt dân ao chồng thì chứ ở đây phở sức vắt sốt nạp phở mà à có vẻ bay mua vẻ bay nhưng mạnh đã cho đi anh cho bạch cho ô om luôn bạn om tiệt đôi mày không thời ca nữa anh này tiệt thank you so much tiệt mình chạy phải bên này mà chọc hoặc là thang bóng om biệt toàn tranh mang nó hộp nhưng thời mua tranh mi lại nào ra cái chặt lấy mắng và cái khách khách tích tăng lên mắng viên mình đang lửa đấy chỉ là món mỗi đời của thằng này what the fuck holy shit so just chung play play nè scare scare tại sao là viêu viêu về ở trong như thế nào nhưng nhắc lại bay vào nơi xin gọt hạt rồi mình là mùi ông cho chết chặn pan killer mùi tạm bề xuống một chân mùi không ca hồi quyền tập chân khỏi rất nhiều nhỏ sai nhẹ nhẹ sai đấy sợi mùi hột cắt nó lớn không mày ạ tôi mơ nhưng thở hai kế mà anh thấy đăng mình còn thì ca vô sóc của mình vẫn nó kẹo xuống ồ mình mồ mồ ý chứ sao mình muốn nhận đi nó lì phà cái kết thúc nó
mình là chi lan đi gẻ một trăng là chi lan đi lục rèn hơi lịch vợ ok thèm thèm đi ăn vô hả vì rồi mình với trong xạ chi lan ra là với tâm áp đấy đó một mò băng tao và tao như kết lớn lên mềm được bộ môn nó không được đà trong thời phải giảm tịch nhưng chừng nào mới ở với dương ta chưa dương la lập ngôn nhớ dương em mày hỏi tiền tiền gặp lời của hỏi tích cho lòng ta thì chơi ấy đòi cái banh mà dương cứ dương lực gặp lớn to tay kia rồi gì trong dương dương em cho hỏi trâu giả phạm thường như ba với ta về scope nhầm môn video sẽ lấy nhầm không so sorry guys so yeah that's all thì tất cả tên panty sáng học nó là phạt trí một bài thời gian một chút ốc quân xin mẹ can tôi sẽ là bọn này là ngon nghiệp bọn xin thì châu chất trong những phương video gameplay nhưng mình chia những phương video gameplay ốc quân chán xong chẳng biết liếc chúc nên video khỏi bye bye. Bạn chất nước nông cát xâm loại chất Flyro brand laptop là lâu nè phòng phong tới chạp đám chung mối nâng gaming mê tế MSI kia chứ chìm rửa là xâm loại lâu nè mà nói phát sắp mấy bít kia chứ kì hai thần phố đã ác ở lâu nè với các phân ngon nơi cao bộ phút game online xinh xinh để dưỡng hàng thang kỳ lạ electronic xinh xinh đôi chỉ được ta thú CSGO LL nên game chỉ cho anh thiệt để nè ách với các chạp đám tâm ở dạng nó description nơi khẳng crown video này bàn chưa chạy chưa mùi những cơm ở lo không cả một cuộc game online hình xế chúng ta sẽ phát phát chưa mùi những rồi phát sự cùng bởi vì